Papan gunung di ajeng. Ah, niki. Di ajeng, di ajeng. Ah, iya. Majalan malu mundur ka majalan, mundur ka majalan. Damar Kuruh ka majalan, malu majalan. Nah, iya. Mamarga malu. Ah, majalan malu mundur ka pasida layoné munggah. Nggih, nggih. Nah, nggih. Nah, ngoyong, ngoyong, malu ngoyong. Ngoyong, ngoyong, malu mai, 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 lagu kajangé kau, lagu kajangé kau. Nah. Nah, ngoyong, ngoyong, mundur ngoyong. Ngoyong, mundur ngoyong. Maila, maila, dumun pang telu maila. Tan sida maila madelod, tan sida. Nah, majalan, majalan, munculné adéng-adéng tulungé. Ngelod, ngelod, malu apa deh? Ah, nggih. Ngoyong, ngoyong, mundur ngoyong. Nah, puput dah malu maila. Pang telu, ping tiga. Margi sampun, margi. Nggih. Kelod malih kidik, kelod malih kidik, kelod malih kidik, nggih. Kelod malih kidik. Nggih, tedun sampun, majeng kauh, majeng kauh. Nggih, tedun sampun alon-alon, nggih, tedun sampun. Nggih. Jero Kamtib. Berhenti dulu. Nggih. Jero Kamtib. Baik, ring angotin Tante Suwarga Désa Adat Dénpasar. Mangda sayaga mabuku niki. Tenang, dumun kebaya. Manik Wanda, Gongso, mriki dumun ring genah penyerang dumun. Mangda prasida nedunin layon. Genah dumun padi. Nggih. Atur guning titiang mantuka ring angotin Tante Suwarga ring Batang Dénpasar makasami, asapunika taler ring pasemetonan sami ngluih Sekar layon nomor siji, sip kedua saking Banjar Kedaton, layon nomor telu, asapunika taler wara pemincir utawi manggalaning adat Banjar durus sampun. Aturin Ida mangda prasida nyarengin ritatkala nyiramin lantur ngrikan puniki. Durus. Titiang matur suksma. Tunas titiang ring pasemetonan sané kantun wénten ring genah panyiramané mangda mangincir genah debos. Sampunang rika. Sampunang rika, nggih. Éngkén dumun layon ngranjing ring genah panyiramané, nggih. Yéning sampun layon ngranjing ring genah panyiramané, wau aturang titiang kalah.